Did you know there's a cult group that uses an orange beret? They are called the Supreme Mufti Confraternity, also known as the Orange Brothers Association, Kunata Curator. While less known, they have active members primarily in the south-south region of Nigeria, especially in Delta State, referred to as Alpha Supamina, Bayelsa, and other nearby areas. Their main color is orange, with their full colors being orange, white, and black. They also use an orange chameleon as their logo. The Orange Brothers incorporate terms and items used by other cult groups. For example, they use Hajj from Eiye, Dake from Pirates, Buccaneers, and Vikings, Me Lord from Aye, and Blaze from KK. They have a traditional drink, Fanta, chosen for its orange color. Fanta is also used by Burkina Faso cult group, which combines it with Star beer as their traditional drink. Their designated day is October 16th, sometimes referred to as the Last Supper. Known cultists should stay vigilant to avoid being misled into joining, while more attention is often on well-known groups. Remember, there are cult groups using orange as their symbol, especially in the south-south region of Nigeria. We will post some of their videos in our next post. Alright, my people, I greet the house. Omo, almost all the color wey dey this world don occupy. Confra don collect all the color, blue, white o, red o, yellow, even orange. They don occupy all the color. Well, no be that one be the main issue. Report now just reaching us now say e don still set again today. We dey talk of the one wey happen yesterday for Upper for Benin City. Report now just reach us now say today now, say they don still go drop person again for Afuwa for Upper for Benin City. Before then, mo listen to the video. See person. Jesus. Lord Jesus. God. Ah, see person, Papa. Now, don see am, we dey talk of the one wey happen yesterday night. Two people wey be say dem kpai, wey be say we even dey talk say na innocent people. We never fit verify am whether true true, whether na member abi no be member, but people say that yesterday one, say one na innocent person, while one na Mafia person, Mafia member. So Mafia people now never talk whether true true, whether na their member or not. That one still dey. This early morning again today, this morning they don still start again. Wetin dey happen now? Wetin dey happen? Even like this now, they still find one wey don still kpai. Dem kpai one near for Egba Road bypass for inside Benin. They still drop person for there. If the human being, you be like Call of Duty. See the way Benin just be, you be like say na just, you go dey see human being body for all the whole side. If you dey waka for street, you see one for street. You be like say na animal dey just dey drop. Wetin dey happen? Me no even understand wetin this country dey turn into, especially Edo State. Me no even dey understand wetin dey happen. Me no even dey understand wetin dey happen. See, see, see. All the whole corner, they drop person for bush, they drop some for inside street. That one na inside street now. Na they drop that one. So please, I beg you, and I beg, I dey beg una. If you know wetin good for you as a businessman or as a non-cultist wey you be, if you know wetin good for you, quick enter house. Dey quick dey enter house. Apart from that one sef, this one no be matter of dey quick dey enter house again, because this one wey dey drop now na morning time, abi morning, this morning na dey take drop am. So the thing now no be matter of night again. But inside there so, no even risk am say you wan dey waka for night. But you wey still dey outside for morning, you still know the way you take dey waka. No be because say na afternoon you come dey waka any kind waka. They dey drop am both afternoon and night because first of all, vigilante no dey. Police know yourself. Before you call police, they don do wetin they wan do comot. So the best thing to do na to apply your number 6. Yes. And wetin me get for there. But before then, I would like make I watch this video. Mo gather watch this video of Portable wey dey talk say people dey fly, people dey go, people get money. No, I no dey against wetin e talk o. No, una no go quote me wrong. I no dey against wetin e talk for there. Whether, but before then, mo listen to the video before I continue with wetin I wan talk. Me no dey against wetin him post or about color wey him be. My only suggestion wey me get for there be say that time wey he take do that video wey he say talk say dey fly, dey go Canada, get money. Make him still use that same time, that same energy, take still come out, preach to him people, tell him people make peace dey. Yes, no be only Portable me dey talk to. The rest people wey be say they still dey, the rest celebrities, Davido dem, Wizkid dem, make dem still do video, make dem still do video. Even if they no do video, make dem just still come out talk senses to some people. Yes, na I believe say they go still listen to them now. If they fit dey do all those things, if they fit dey come out now, dey talk, come out. Make una make peace. We all na one. All those things now, you go see the Jews. Okay, now see the way those states be now. Just see the way those states be now. They all dey drop human being anyhow. Like say na just God. You know, only this month alone now. Only this last month now. You know how many people dey drop for Edo State? Me no dey Edo State o, but the report, like the way the things just dey go, only scores of report now wey be say we don get. Me no fit count. I no fit count. Wetin dey happen? Wetin dey happen? No, really, true true. This energy wey Portable take dey come out dey say una dey fly, una dey do this thing. I no dey, like I said, I no dey against wetin him talk. Only wetin me dey talk be say I want make dem still dey use that same energy. Ehen. Make you still use that same energy, still come out say, ah, we na here o, we no dey want trouble. Ehen. Abeg o, make una dey careful for them, una make peace o. Nothing like peace o. You go still talk am. People go, witness go still dey say, ah, Portable still do this kind thing o. Davido still do this kind thing o. Wizkid still do this kind thing o. Oh, ah, we never dey talk of Wizkid. Me and you know say Wizkid no fit talk that kind thing. But if at all, mo just still dey talk am. Make no be like say we dey support some, no dey support some. Mo still dey talk am. If you wan talk am, make you still talk am. The truth must be told. Yes now, because all these things now, e no dey funny again now. E no dey funny again. And people now dey hope on all those celebrities. Most people wey be say dem be this thing today now, dem be blackouts today now, dem be people. Na celebrities wey be say dem love, na im motivate dem to enter. Dem say, ah, Davido, okay, Davido na blackouts member, ah, omo, na blackouts me go belong o. Based on say dem, all those things. Most of them na celebrities na im ginger them. But wetin you come forget be say, all those people wey be say dem ginger you, the day when hand go meet you, they no go dey there for you. That's why you need to apply your number 6. Abeg, all the celebrities wey dey Nigeria, abeg, we dey beg una. Una see the way Nosales take come out that day, he talk and he talk to them. If una fit dey, I believe if all of una fit still come out dey talk to all those people, the ones wey go still get sense go get sense, because I believe say no be all of them go get sense, but inside this one, few go still get sense, so that they know say they really need to go dey hustle. All this thing wey they dey do so, na your wasting of time. Time wey be say una suppose to take dey find money, na you dey drop people. Person wey you drop today now, you no know whether na that person na go help you tomorrow. Go dey, no know whether na your helper na you drop today. You no know whether na your helper. You no know whether na your helper you drop. Whether na person wey go help you wey go save your life tomorrow for front, you don drop am. Tomorrow night you dey say, "God, God, you no make am, you no this." Abeg, no matter what, peace is better than war. Believe it or not. Let's share this video, make it go viral. Move from here.